Tá sin seo is siúpa leabhar Charlie Burns I gceartlar chathair na Gaillimhe, agus muid de bualadh le léarmheas yoga a bhí gobert go dtíontaí lochan seo léarmheas leabhar. Cid a cheap siad go Ronald Dana agus Danny Champagne Down. Smi sé óna gimán as cailú bíon me go le scoilte lena. Is mi sé fiochar chunan as scoilín in Spidgel. Is mi sé céar nach chain as scoil chun ciile le mór. So inisisiom, cin tanim bhí leabhar léitú? Donald Dana. Cin ceanna go léitú? Míle. Le me ag siad na fiocla. Cin ceanna go stáir haine leit? Siog na bhécla. So cin tar duine Donald Dana meistú? Is Roger atá as bín te gúnaí gimmert clasan hir a ráthir agus daoine as a rang. Bíon sé bolaíocht bíon agus bíon sé ag duna clasama agus ag bheith miúntas a rang. Bhí go leor daoine sa scoil ag cáil na fioclach níor se hain ag cáiliad ach cheáil leirí gan locht ceann. Bhí sé chur íocail faoi a fillúr, sin san níche chuair sé isteach in isisiú mar leirí agus thug sé an íocail ó a fillúr. Agus inisisiom cid a tharlaíonn sa gceann faoin míle? Curran bhfuil an chéadród bíonn siad a sí go máirid gcéithe daoine as tosaín Donald ag crutha chluigeann as an sin ar a bháma bhfuil míle atá óna as an sin chuann siad dearann si tar an áil ag an dúirteil as an sin chláintí macha ar píosa popper as an sin cháis Donald isteach gurí leirí gan locht. Agus an molhachtún leabhar se go do chacáirtin, nó meistú cé léthacha? Léach má cháir is scoile mar rang. Se as inse me rob an country lé freisin. Agus inis léarmheas leabhar umráiteach le Roald Dahl, Danny Champagne Down. Mi sé Michael Coleman caiin agus tá mi sé scoil náiste cholann cill le mór agus mar ranga sé. Is mi sé Catriona agus is as na Háilime agus go méid scoil silúrne. Mi sé Aní Lochling tá mar háflín dé chuis tá mar ranga sé is scoil Victoria. So inisisiom cid a scéal Danny Champagne Down? Bóchail haine le Danny bheith den rudaine le nachir agus bheith se a gcónaí bheith se breanna sós a rathir. Tá Danny agus a ahir ina gcónaí i caravan agus is in aice le stáisiún petrol is loban stáisiún petrol freisin. Ba bhí mecánice sóga ar dána bhí an bhíon éis se seachna daois. Ceapann se go an ahir is fearr dánaige agus in sin ceapann se amach go le rún mór se gahir agus in sin áiríonn cholathirt. Cáiliú ó chuid na bhí se anóg agus bhíocha ahir go mach póteáil agus sin chuime sé plán mai faoi bheith póteáil. Desáidáil siad gur siad a gcuil na píosúna lug a thugáil bhála lob agus chá siad bhí sin íachlob agus thos siad titimúna géga agus ar deire ní raibh lob na píosúna chunne. Duine data Danny agus haine leis bheith an rudaí níiad leathair. Tá sé an chinálta ach is bhrá leis cúlóid ar áthir agus bhar leis cúlóid ar áthir ná on den eile. Na haine na pictiúil an bhí se go deas gan bheith data freisin. Well níor an bhil go deachtarrán as bhí se díreach ceart. Bhálann go gasú ag scoil ba cáirte agus gasú maranga seo léamh hainach se le peapan. Léoch go leor daoine marang an leabhar seo. Well, sin aga é tuairimí ar léarmheas yoga.